Lexame zordi, kouma zot pou organiz lefwa sousou avek mixed vegetables. Sa se pomdeter an kib, ek sa se bann mixed vegetables ki vande dan sipermarse. Kouma pou fer sa? Kek mo teknik. Premie step, zot pran tou zot lefwa, zot met li dan tempo, pa met delo. Lerla, zot pran sa bann gro sousou la, poz li lor lefwa la koumsa. Li pou bizin apiye dan sa sistem la. Pa met delo nanye, la nou pou les li soufle sink kou. Ti dife, an. Nou al kraz enn zepis, servi de kouyer tilani, de kouyer lagrin kotomili, enn piman sek, trwa layti. Zot pou gagn lapoud koumsa. Aster zot pran enpe pistas griye, zot met li ladan, rekraze. Zot pou gagn enn pes koumsa. Met zot karay dan ti dife, pena delwil, met zot pes ladan. Lerla zot pran de kouyer masala, seki zot anvi, zot met ladan. Aster zot griye zot zepis, griye li bien. Kouma zepis fini griye, aster zot met delo. Ala, la, fini met enn lamwatie karay delo. Ala, zot met zot disel aster, selon zot gou. Vir bien. Sa se zot mixed vegetables avek zot pomdeter ki zot inn koupe. Met li ladan. Kouver li, les li bwi pandan 5 minit. Ala la, li fini soufle. Set kou mo'nn fer li soufle. Debouse nou gete. Get kouma li'nn vini andan, get kouma delo li'nn large. Ou trouve la, nou pa bizin met delo ladan. La, seki zot fer, zot pou bizin pran enn lefwa. Ok? Gout li. Met li dan delo fre koumsa, gout sa lefwa la. Ou trouve, andan li blan. Savedir preske fini kwi, li pena sa rouz la nanye. Savedir lefwa la fini kwi. Si li amer, zot remet li dan tempo, rekontign les li bwi pandan 5 a 10 minit. Get la, mo'nn fini tir mo sousou, mo'nn remet mo lefwa soufle de kou, trwa kou. Parski mo'nn trouv enn tigit amer. Koup trwa pomdamour aster, as li koumsa. La, zot pran zot pomdamour, zot met li dan zot kari. Sa, li pou donn enn bon gou ar li la. Met li la, vir li bien aster. Mo lefwa inn resoufle trwa kou. Get li la, aster li'nn bien kwi. Bon, la, zot tir tou zot lefwa, zot transfer li dan zot karay. Sa delo la, zot zete, pa met dan zot kari, dakor? Aster, zot met zot sousou ladan. Dakor? Aster, zot kouver li. Zot bes zot gaz. Wi. Dan sa sistem la. Les li kwi 15 minit. Ay, mam. Mam, mam, mam. Ay, bye, bye. Mersi, mam. Ale, fini, mam, aster bwar delo. Fini, mam. Apre 15 minit ki kari la inn kwi, mizote o peti fe koumsa, met li bien, kouma zot kari inn vini la. Wi, bien zoli. Aster zot met zot lake zwayon. Vir li bien, vire. Ala li la. Zot les li mizote pandan 5 minit ankor, mwayin fe parey koumsa. Apre zot tegn zot gaz. Ala li la, li enn kari mari sinp pou kwi. Si zot servi mo teknik, li pou vinn mari bon. Bann kamarad ki pe gagn peryod, anemi, lefwa enn bon zafer pou zot manze. Mwa, zot trouve mo fini fer mo bann bebe manze zordi. Lerla, mo vinn kwi mo kari. Mo kari inn fini kwi mari vit, me selman ena enpe depenn ladan. Mo'nn leve 5 er dimatin, met lefwa dezele, koup legim, sa lot, 7 er edmi mo'nn fini. Savedir, inn pran pre 2 er tan edmi. Dakor? Normalman, si to pou pran sa fardo travay la, to pou met sa lor to partner, to partner pou bizin depans 2 er tan edmi, anmemtan okip bebe, li difisil. Alor twa, kom enn partner ki konpran lakwizinn, konpran lavi koup, to pou bizin larg to lame boner, to mem, to fini diminie sa fardo la. Se koumsa ki to lavi koup, li pou avanse, li pou fer progre. Pou enn dimoun pou donn plis letan zanfan, zanfan pou gagn letan ar paran. Si enn ladan, li pou pa pou fer nanye, Li pou res koumsa mem, to large li koup pou rekil par deryer, parski to pe donn lot partner la fardo pou fer tou. Li pa fasil. Esey li, to fer tou an enn zour. Bon, to mem, fer zanfan manze, fer zanfan begne, fer tou. E la to gete ki lafatig ena ladan. Ale, bann zenn, mo espere zot finn konpran kiksoz lor mwa la, ki like, ki follow nou. Mwa se Petit Alex de Rango. Bye bye. Ciao.